Dans le cœur de l'Amazonie, où seuls s'entendent les pluies et les cris des insectes, les sages disent, quand la nuit devient plus noire que d'habitude, alors le corbeau a pris son envol. Le corbeau s'appelait Kala, un oiseau aux plumes noires brillantes comme s'il avait été plongé dans la nuit, et des yeux intelligents étincelants comme des braises. Il n'était pas parmi les oiseaux ordinaires qui se nourrissent de restes, mais il était sage, observateur, lisant les mouvements de la forêt comme un poète lit ses mots. Kala vivait au sommet d'un vieil arbre vieux de plusieurs siècles, sur une colline cachée que personne ne pouvait atteindre. Là, il observait la vie, comment les fourmis construisaient leur royaume, comment les singes se prévenaient du danger. Comment les sons de la jungle changeaient au gré du vent. Il retenait des détails que personne d'autre ne connaissait. Lors d'une saison, la nature fit face à l'inattendu, une sécheresse que l'Amazonie n'avait pas connue depuis des siècles. Les eaux des petites rivières disparurent, la terre se craquela, et les cris des oiseaux se transformèrent en appels de détresse. Les animaux commencèrent à migrer, certains se battaient, d'autres disparaissaient sans laisser de traces. Et à travers tout cela, Kala restait silencieux. La chouette lui demanda, « Pourquoi ne voles-tu pas avec nous? Pourquoi ne cherches-tu pas de l'eau » Il répondit d'une voix calme, car la réponse n'est pas dans la fuite, mais dans le souvenir. Il disparut ensuite pendant des semaines. Les animaux pensaient qu'il s'était enfui. Mais en réalité, il voyageait loin, visitant des lieux oubliés, écoutant les sons profonds de la forêt. Il survolait les montagnes, dormant sur des branches inclinées au-dessus des vallées, jusqu'à ce qu'il atteigne une vieille grotte, avec des symboles anciens gravés par les ancêtres des animaux. Là, il trouva la carte, un dessin indiquant l'emplacement de la rivière, Serrana, la rivière secrète n'apparaissant qu'à ceux qui savent la suivre. Kala retourna dans la jungle, et cria du haut de l'arbre sacré. Quand les animaux se rassemblèrent, il les guida en silence, par-dessus les rochers et entre les arbres desséchés, jusqu'à atteindre la terre cachée. Là, l'eau coulait, l'herbe était verte, et le ciel clair. Kala dit, « Je ne vous ai pas sauvé par ma force, mais par mon écoute.